Kei te whiriwhiri kōrero ētahi o nā tino mātanga reo me pēhea e pakari ai te reo Māori e kōrerotia ana e te hunga pāpāho Māori. Taka mai ki tēnei rā, kua kaha whakahēngia te reo e ranona ana ki runa pouaka whakaata, reo irirangi hoki. Nā reira i kuhu atu tā mātou manu kāewa a Ōrini Tīpene Leach ki te kura whakapakari reo whakamutuna o te tau i Rotorua, ki te rapu ronoa. Nō ngā ahumahi huhua o te motu ngā ākonga 149 o te kura reo ki Rotorua, ā, tae atu ki te hunga pāpāho. Me piki ake te taumata o te reo i tā ia o ngā kaiwhakapāho, ana mā tērā ka tika ai te whāngai atu o te reo i runga i te pouaka whakaata i roto i ngā reo irirangi anō hoki. Huri i ngā akomanga e whitu, ko te reo e pānuitia ana e te ao pāpāho, tētahi take nui. Kei te āhua nui tonu ngā hapa e puta mai ana i ngā kaipāpāho i runga i te pouaka whakaata, ā, nā reira ko te wero pea tēnei ki ngā rangatira o ngā, o te hunga kaipāpāho, tukuna ā koutou kaimahi ki ngā kura reo me ngā kura whakapakari reo hei āwhina i a rātou, hei tautoko i a rātou. Nō ngā tekau tau neke atu i kitea ai te panonitanga o te reo, tērā e kīia ana he reo pakipaki, he reo hou rānei. Ahakoa kei hea te taumata o te reo o te tangata, i te mutunga, ko tana āhei tonu kia mārama ana kōrero ki te hunga e mātaki mai ana. Hei tā te ao pāpāho Māori, ehara ngā hōtaka karere pēnei i te wāhi ako. Engari he āhuatanga whakatairangi i te reo. Whakatairanga, whakatika i te reo. Ā, he mea nui te tika o te pānui, o, o te whakapāhotia mai o te reo. Ā, koina kē tāku. Mehemea tātou e kī ana kia rongohia ai a tōku mātau ki te reo, he take kē anō tērā. Mēnā e whai ana tātou kia mōhio, kia mārama a te iwi ki ngā take o te wā, he mahi kē anō tērā. Ko te whakatū i tētahi kura reo motuhake mā te hunga pāpāho tētahi rongoā kua roa e whakaarohia ana, e kōrerotia ana. Engari ko te pātai matua, mā wai tērā kaupapa e kawe, e kōkiri? Kei konei te hunga, ehara i te mea me tono ki tāwāhi, ki hea atu rānei, engari ina āta titiro ngā kaiwhakahaere, Ā, ki te ao Māori, ki te ao kōrero i te reo Māori, kei reira ngā tāngata. Kāti, tīkina atu a Te Haumihiata koe hei, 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 hei whakahaere i tērā wānanga, rāua ko Tīmoti, kātahi ka pai rawa atu. Tērā whakatoi tērā, tāria te wā e kite, e rongo rānei mena ka whai tuara te ao pāpāho, kia whai hua tonu ai te ao Māori. Orini Tipene Leach, Te Karere.